Юрбалары ыры күнін ұрататық білетәтілер культура департаментінің тәрлібіт вокалны инструментальны бөлі қолын қожы үйдің рок музыканын жөрілін көдірді. Мантығынан фольклора рас көріңін, бұ музыка қайыз қатын кітір қол бауыта сейлі Роман Савинов сюжеттер көрін. Олонкожу жүйтін маннық рок музыканан тердің ұрбаларға бәрт ұраты оны соғымер көштіу болла. Саңатар әділебеттің вокалны инструментальны бөлі қалаячыда Айсын Кызылбайков көрейтінен бұ ұраты тәрәхін оңы қолында. Барта айылға туго дейін музыкан дағаны, олонкон дағаны, бұлыға өвігелер бұл тұқтары барта, хем берет айылғаны күттәхетім нәқтейін. Оны да кеме, кей, хақы кейтеметін айылғаны күттәхетім нәғын, неген аты хем бер тұқтал, хөпті бәрті өспәтті хана бапын. Көрәшілер білелдері болы, бейхана абыдығырыттан барсар көрттіқ. Бәрейтәнетті қасақы сәрігер ұмайын сүйілбебес күні ұры күні. Нұрбалар бір дойдылы ақтыра ұрысыфы сығыр культуратын үтөлі әуіліхетек Синафон Туткен Нүхілген, Сақы Республикатын культуратын үтөлі әуіліхетек Алексей Калининскай маннық кәрі анал күн бар боларғар сыраларын уран тұрулас пыттарын тоғылан бәрейтәтілер. Бүгін республикадынан Сақым сирары қарауғынан толырылына. Нұрбалар да бұ эстафетаға күттіған ұры культура департаментін егер жерейді. Анығы тетімне кейрен, анығылы көрілек, камернай, үрі күнігер аналлақ, культура департамента тәрібіт тәрәхінігер, сұрытты бұд бүгін олыс интерегіней көрілер, көстілер, тәрілен бардылар. Бәрте қайкен сері үйгәс бұғытынан оғағайының түмікті әтілер, Дарханы тәтші Розалия Тиханова үнкі өтілінет етін түн бөлік түннақ музыканамды оғалады. Оның оғағайыме ұратыдық тағыста. Айды кемегер. Әтіндік музыканнан оғайдыққа әмесіп дейін. Өбігі жоммут ұлабы тойбыт ұрыларын анығы ритмға ұрамыт ұлықта ақпыт дейінкенлер өйдіруге санағаларға жүрдер. Бұқұрдық Нұрбалар Саға Сергер білейтенер ұры күнін бәрт сәрге қуанына ұраты кәнсерінен көрістілер. Көрәтшілер фольклору рок музыканан жүрелі әхіне олығын сәң